Durma dostum sen de yer ver aşka. Yaban ve Pınar çok mesuttular. Pınar, Yaban'ın yaptığı Nacı badem kremi ve bel kemiğine bastığı nöküz döşü sayesinde felci yenmiş, veremle her cephede ayrı ayrı savaşmış, kazanmış ve sapasağlam ayağa kalkmış, yeniden eski sağlığına kavuşmuştu. Şehirden ve şehrin çamurundan uzak, tertemiz bir hayata başlamışlardı. Pınar, burada mısın yoksa? Pınar. Haydi ama. Çok uzattın bu şakayı. Pınar. Pınar. Pınar! Ya ben buradayım kuzum, buradayım. Neredesin ulan? Saklambaç oynuyorduk Yaban, sen yumdun, ben de saklandım kuzum. Yalan söylüyorsun. Sen iyice parona yaklaşmaya başladın. Saklambaç oynamaya başladık, sen saydın 30'a kadar, ben de saklandım Yaban. Yalan söylüyorsun. İlk fırsatta kaçtın. Sıkıldım benden. Buruşturup fırlattın. 2 dakika arkamı dönmemi, çocukluğuma gitmemi, 30'a kadar saymamı fırsat bildin ve en üstü açık otomobiline bindiğin gibi o soysuz şehre, şehirli züppe arkadaşlarına gittin. Ektin beni. Tarlaları severim ama ekilmek beni deli ediyor. Seni ekmedim Yaban. Her şeyim üzerine yemin ederim ki seni ekmedim. Allah aşkına kuzum, sen 30'a sayana kadar nasıl arabama binip şehre gidip orada arkadaşlarımla eğlenip geri dönebilirim? Göz var, nizam var, yol var Yaban. Yalan söylüyorsun. Hayır Yaban, yalan söylemiyorum. Saklambaç oynuyorduk, ebe de sendin. Ebemi karıştırma ulan! Tokalı saklambaç oynayalım dediğinde hayır dediğim ana lanet ediyorum, anlıyor musun? Lanet ediyorum. Esas ben seni bu kadar tokatladığım için kendime lanet ediyorum. Ne oldu bana bilmiyorum. Bir gün bu kadar tokat yediğin için beyin sarsıntısı geçireceksin diye ödüm kopuyor. Fırtınalar kopuyor. Girdaplar kopuyor seksi bedenimde. Önemli değil Yaban. Sen tanıdığım en güçlü erkeksin. İftihar ediyorum seninle. Nöf. Ne oldu? Neden nöfledin Yaban? Yoksa acıktın mı kuzum? Lazanya yaptım sana. Ne? Lazanya. Her gün tavuk pilav yemekten neredeyse yumurtlayacağız kuzum. Lazanya ha? Bana. Çok seveceksin Yaban. Lazanya diye düşünme. Böyle kıymalı börek gibi düşün, domates soslu. Lazanyayı. Evet Yaban. Yani o kadar dengesiz geliyorsun ki ne diyeceğimi bilemiyorum kuzum. İstersen direkt tokatla konu kapansın. Sen bizi böyle dağda bayırda yaşar görünce hakir gördün. Cahil mi belledin? Tarhanayı biliriz de lazanyayı bilmez miyiz sandın? Normancıyız diye, yabanız diye, yabancı mutfakları bilmez miyiz sandın? Öküzleri seviyoruz diye saman mı yeriz sandın ulen? Biliyorsun yani. Biliyorum tabii. Emine Beder diye biri var ulen! Yapma Yaban. Her şey için bağır, söv, döv ama Emine Bedar yüzünden bağırma bana. Son günlerde bir haller oldu sana kuzum. Eskiden sebepsiz yere tokatlamazdın. Nen var yiğidim? Seni mesut etmek için ne yapabilirim aşkım? Söyle bana. Et kavurayım. Gideceksin. Ne? Ney? Benim lafım ulan! Biliyorum Yaban, haklısın, senin lafın. Ama birden gideceksin deyince şaşırdım doğrusu. Ne diyeceğimi bilemedim. Yaban, nereye gideceğim kuzum? O soysuz şehre. Niçin ama, niçin? Arkadaşlarına aşkımızı anlatacaksın. Sosyete için eğlenceli bir hikaye olabilir. Gülersiniz, eğlenirsiniz hikayelerimizi dinledikçe. Niçin Yaban, niçin? Sen gideceksin, ben seni geri getireceğim. Sonra? Sonrası yok. O kadar. Ah niçin ama kuzum, niçin, niçin?
Çok sıkıldım ulen! Ben Bolu Bey'ine isyan etmişim. Köroğlu olup dağlara çıkmışım. Bolu Bey'i ortada yok ulen! Nerede bu Bolu Bey ulen? Ne Köroğlu'su, ne Bolu'su, ne Beyi Yaban. Korkarım sen filmleri karıştırdın kuzum. Bolu Bey'in işi çıktı, beni gönderdi. Uyar mı? Fark etmez. Biz tokadı Nuysa da koruz. Duymasa da koruz. Sıkıntıdan patladım. Nerede kaldın ulen? Ne demek nerede kaldın Yaban? Randevunuz mu vardı? Sanki buluşup halı saha maçına gidecekmişsiniz gibi konuşuyorsun kuzum. Gerzek gerzek konuşma gene Pınar. Ne işin var burada? Soysuz köpek! Hayırlı olsuna geldim. Ne? Seni vurmaya geldim, yaban hayvanı. Seni vurup benim olanı, Pınar'ı almaya geldim, anladın mı? Sen buradan Pınar'ı değil, nancak babayı alır gidersin. Emin misin? Yaban! Tutukluk mu yaptı? Sürekli kafası duran, beni tutukluk yapan sensin. Sen ne psikopat, ne mermi manyağı, ne çelik yelek ruhlu bir kadın çıktın be. Sana benim çelik yeleğim ol diyen mi oldu? Ne zaman bir kurşun sıkılsa zırt diye önüme atlıyorsun. Şöyle bir çekil de delikanlı gibi vurulalım ulen. Bakalım mermileri de böyle tokatlayabilecek misin? Sen de sıkacaksan sık, tatava yapma ulen. Tunç, neden silahı o kadar yukarı kaldırdın kuzum? Kafasından vuracağım bu lavuğu. Ne? Ney değil zurna. Ne? Ney değil... Neyse. Bu sefer işimi garantiye alacağım Pınar. Bir daha karşımıza çıkamayacak. Hiç insan insanı kafasından vurur mu Tunç? Bari bir seksi bel kemiğinden vur, baklavalı karnından vur. Değil mi Yaban? Ne oldu? Korkudan dilin mi tutuldu yaban güvercini? Yaban bir şey söyle kuzum, niçin susuyorsun, niçin? Şehadet getiriyorum ulan! Oh oh Allah kabul etsin. Hazır mısın? Yapma Tunç, yapma, gözünün yağını yiyeyim, yapma kuzum. Tunç tunç diyerek bu köpeği onur etme Pınar. Biz Tunç'tan, demirden korksaydık trene binmezdik. Sıkacaksan sık, yoksa o tabancayı alırım. Mi? Anlamadın mı öküz? Tamamını mı duymak istiyorsun? Meğer sen ne pis, ne çirkef, ne ahlaksız bir mahlukmuşsun. Hiç mi hayal gücün yok senin ulen? Aileler, çoluk, çocuk, tüyü bitmemiş yetim bu televizyonu izliyor. Rütük diye bir şey var ulen! Rütük'ten korksaydık televizyona çıkmazdık yavrum. Veda et sevgiline Pınar. Bu iş biter. Tunç yapma!